E aña aki, mescos cu tur aña, Merca ta saca un ganador di lema, participante di Merca, y e aña aki e lema ganador ta "Life is a Movie, Film Drug Free". Esey ta e lema ganador di e aña aki. Y pa e siman aki, nos di FADA, tur aña nos ta cambia un tiki, pa toch haci un tiki leuk e campaña. Dus e aña aki, e Siman di Locura, ta for di 28 di october te 1 di november, y tur dia nos ta haciendo algo diferente. E prome dia, ta custumber eigenlijk tur aña, unda cu 28 di october, nos ta bisti un articulo cora. E por ta un shirt, e por ta un jeans, nos tin hende cu tin keds cora, kico cu por tin cora bo ta bisti esaki, pasobra bo ta bisa no na droga, bo ta sostene eigenlijk e causa di loke ta Siman di Sinta Cora. Pa loke ta 29 di october, y nada nos prome cambio di aña aki, e dia aki, bo ta bisa "I'm too bright for drugs". Bo ta bisti un color neon. E por ta cualkier color cu bo ta desea, dan tin cu ta neon color. Dia 30 di october, nos ta back un biaha mas, cu loke ta e meanan cu a ser pidi eigenlijk, pa nunca no nos kita esaki, pero e meanan eigenlijk tin un twist, un tiki diferente, pasobra nos kier enfoca tambe naturalmente riba salud mental, mirando cu uso di droga, adiccion, por lead na esaki tambe, un desbalance. Dus e aña aki nan, nos ta focus riba mea di emocion. Dus dia 30 di october, bo ta bisti mea di emocion. Dia 31 di october, esaki ta e dia di nos lema, e dia di "Life is a Movie, Film Drug Free". Riba e dia aki, bo por dress up, riba bo actriz, actor, cantante favorito, un caracteristica cu bo gusta di un pelicula, esaki ta e dia cu bo ta dress up. Y dia 1 di november, cu ta e ultimo dia, bo ta bay bisti, bo ta "Too Cool for Drugs, Sunglasses". Den e caso aki, nos ta pone cu ta un bril di solo, pero por ta un bril di bista tambe, unda cu bo ta decora esaki. E siman di Bisti na Locura, FADA ta enfoca mas hopi mes riba creatividad. E no ta un campaña cu nos tin cu saca placa, no, ban ta creativo. FADA tin algun ehempel aki nan tambe, con bo ta mas creativo posibel. Pa nos no bay enfoca, bisa, "Ai, mi tin cu bay cumpra algo", no. Si bo tin un mea na cas caba, dorna esaki cu diferente emocion, laga emocion nan kleur emocion nan ariba dje. Si bo tin un bril na cas caba, of aki cu bo tin na cas di articulo cu bo por dorna bo bril tambe. Enfoke mas grandi ta pa nos ta creativo. Con pa participa eigenlijk? Nos tin algun aña caba cu e forma di participa ta hopi facil. Bo ta bay riba e website di FADA, cu ta www.fada.aw. Manera cu bo habri nos website, e prome cu bo bay topa cu ne ta e poster oficial di Siman di Bisti na Locura 2024. Bo ta click riba e poster y e formulario lo bay habri, unda cu bo ta yena tur bo datos nan, y fula bo ta upload bo portret. Na momento cu bo upload e portret aki, e team di FADA ta ey y nos ta zorg pa e yega riba e Facebook page.